Drodzy Państwo, witam Was pięknie z podróży na trasie Opole-Katowice z moją asystentką Patrycją i oczywiście, jako że nie ma tak zwanych wolnych przelotów i każdy moment wykorzystujemy na to, aby tworzyć quality content na YouTube'a, przyszło mi do głowy nagrać film o tak zwanych false friends z angielskiego, czyli fałszywych przyjaciołach. I nie chodzi mi tutaj o przyjaciela domu, kiedy pod Waszą nieobecność paskudzi Wam żonę, czy coś w tym stylu. Chodzi mi o takie słowa, które w jednym języku i w drugim brzmią prawie tak samo albo identycznie, ale mają całkowicie inne znaczenie. I na przykład pomiędzy językiem polskim a angielskim mamy na przykład słowo confident, które po polsku oznacza człowieka, który, jakby to kulturalnie określić, no na przykład jak to mawiają językiem ulicy, sprzedaje nas na psach, czyli donosi na nas na policję, a po angielsku jest to osoba pewna siebie. I takich przypadków mamy dużo. I jak pewnie domyślacie się, mamy również takie słowa w języku polskim oraz śląskim, które szczególnie zwłaszcza na to, że umówmy się, są to dwie bliskie dość sobie mowy, na pewno bliższe niż polski i angielski, ale takie słowa są i jest ich dużo. Ja tutaj nawet wypisałem sobie, żeby żadnego nie zapomnieć, tutaj z pomocą mojego nieodżałowanego czatu na Twitchu udało mi się taką zrobić, prawda, kolekcję. Zaczniemy od słowa kurzyć. Kurzyć, Patty, czyli po śląsku palić. Palić, tak, ale palić tylko papierosy, w sensie, prawda, bakać innymi słowy. No i właśnie, po polsku kurzyć coś, zakurzyć, kojarzy się z kurzem, w sensie z, prawda, zabrudzeniem, coś jest zakurzone. Można kurzyć, czyli jakiś pył, prawda, rozsiewać, a przepraszam, ale biegliśmy bardzo szybko na pociąg. Kurzyć po śląsku to właśnie palić papierosy. Teraz drugie słowo, koło. Koło, które po polsku znaczy koło, w sensie albo, prawda, figurę, ewentualnie koło w aucie albo rowerze, a po śląsku koło jest to rower. Rower, od właśnie czeskiego słowa koło, oznaczającego rower, które znowu do czeskiego przyszło z języka niemieckiego, gdzie właśnie Fahrrad, rad, czyli koło, czyli tak jakby koło do jeżdżenia. Także po śląsku koło to jest też koło, ale i też właśnie rower. Teraz mamy takie słowo jak gadzina. No gadzina po polsku, no to kojarzymy gdzieś, prawda, z gadem. Możemy, w sensie z takim stworzeniem, możemy też powiedzieć na kogoś, określić go pejoratywnie, że to jest gadzina. A gadzina po śląsku jest to zwierzę, ale takie hodowlane, na przykład krówka, świnka, trzoda, trzoda chlewna precyzyjnie, także te dwa słowa tak się różnią. Mamy też słowo tutaj w tej materii podobne, gowiedź. No gowiedź możemy skojarzyć po polsku z gawiedzią, z jakąś, jakby to powiedzieć, z widownią jakąś, coś w tym znaczeniu, a po śląsku gowiedź to jest ptactwo hodowlane, czyli po polsku drób. Drób, czyli na przykład kury, gęsi, tego typu. Teraz Patty, zołza, czyli można by tak po polsku powiedzieć na ciebie. Ej! Ale no właśnie, zołza, czyli po polsku no taka kobieta niedobra, taka po śląsku byśmy powiedzieli heksa albo motyka taka, a właśnie, a zołza po śląsku to jest sos. Sos na przykład do klusek śląskich, czy do jakiejś pieczeni, sos. Teraz kucać, i to jest właśnie ten odwieczny test na Ślązoka, kucnąć, czyli, prawda, no no właśnie, no właśnie, a prawda, po polsku kucnąć, czyli no, prawda, zmienić postawę swoją względnie cupnąć, także totalnie dwa różne znaczenia. Teraz kara. Kara, po polsku ukarać kogoś, w sensie dać mu jakąś karę, nie wiem, zbić go, czy sąd go skazał na jakąś karę, a po śląsku to jest taczka. Taczka, tak, czyli jak właśnie jak jesteśmy na Śląsku i proponujemy komuś karę, to on nas może całkowicie opacznie zrozumieć, zależnie od tego, o co nam chodzi. Także kara po śląsku nie lanie, ale taczka. Teraz coś dupnego. I teraz nie wiem w sumie, co dupne znaczy po polsku. Dupny to, że po polsku taki do dupy. Do dupy, że byle jaki, że niefajny. A po śląsku dupny to jest duży, wielki. I tak samo srogi. Srogi, no srogi po polsku to jest na przykład
jakiś ostry, w sensie taki zły, nieprzejednany, a srogi po śląsku właśnie oznacza to co dupny, duży, bardzo duży, potężny w sensie wielkości, rozmiaru. Teraz cera. Cera po polsku, prawda, sensu skóra, masz ładną cerę, a po śląsku córka, nie? Ale mocie gryfno cera nie oznacza, że ktoś ma ładne, gładkie lico, tylko właśnie cera to jest córka. Żadny, no tutaj, prawda, po polsku skojarzyłoby się to z żadnym, w sensie, że żaden, że nikt, a po śląsku żadny jest to brzydki, czyli na przykład ale ty się żadny, albo ale ty się żadno. Gruba, no gruba powiedzielibyśmy, prawda, po polsku niezbyt ładnie, raczej unikamy takich słów, prawda, no powiedzielibyśmy tak o jakiejś, prawda, dziewczynie dużych gabarytów, moglibyśmy brzydko powiedzieć, ale nie mówcie tak, że jest gruba, a gruba po śląsku jest to totalnie zupełnie co innego, bo gruba to jest kopalnia. Kopalnia, tak, gruba od niemieckiego grube, czyli kopalnia, także to w ogóle najlepiej tego słowa nie używać wobec kogoś, ale właśnie po śląsku gruba to kopalnia. No i teraz to słowo ja. Ja, czyli no po polsku jestem ja, jesteście wy, jesteś ty, a po śląsku jak ktoś mówi ja, to nie mówi o sobie, tylko znaczy to tak. W sensie polskie tak, to śląskie ja. A gdybym chciał po śląsku powiedzieć o sobie, że ja, to powiedziałbym, że jo. Na przykład jo jest Mikołaj. Także ja to jest tak, nie ja. W sensie nie jo. W sensie wiecie o co chodzi. Teraz synek. Synek po polsku mały syn, a po śląsku synek to jest po prostu chłopak. Jakiś mały chłopiec. Synek. No i teraz chyba najbardziej kontrowersyjne słowo. Mam nadzieję, że YouTube mnie za to nie wyciszy, ani nie zbanuje, ale chodzi o słowo, Patty, zerknij tam, czy tam nie idzie nikt. Teraz słowo cipka. To po śląsku jest mała kurka. Kurka do kur... Bo zauważcie, że nawet po polsku do kury mówi się cip, cip, cip. A zastanawialiście się kiedyś, skoro kura, to czemu mówi się cip, cip, cip? To jest właśnie pozostałość tego, że w języku gdzieś tam staropolskim, może gdzieś jeszcze w jakichś rejonach polskich się tak mówi, ale cipka to jest mała kurka. A po polsku dzisiaj cipka, no to jest określenie o kobiecym organie, znaczy pogardliwe w sumie nie, no takie niezbyt kulturalne określenie damskiego narządu rozrodczego. Teraz bania, no bania może być u cygana, jak wiadomo, po polsku, a po śląsku bania jest to nic innego jak dynia, owoc, także możemy mieć kompot nie z bani, tylko z banie, bo tak się to odmienia po śląsku, z kogoś czego z banie, tak samo jak idziemy do kogo czego kuchnie, ale siedzimy w kuchni. Także bania po śląsku dynia. Cuk. Cuk po polsku być może kojarzy się z cugiem alkoholowym, czyli ciągiem. Po śląsku cuk to pociąg. My teraz jadymy właśnie w cugu. Żykać. Żykać można skojarzyć z niezbyt ładnym polskim słowem, czyli żygać, czyli prawda, wymiotować, wydalać z siebie górnymi, prawda, tymi otworami pokarm, a żykać po śląsku znaczy modlić się, czyli idziemy do kościoła na mszo pożykać, czyli się pomodlić. Teraz kielnia. No i tutaj kielnia kojarzy się po polsku z, prawda, narzędziem muralskim, nie? A po śląsku, Patty, wiesz co to jest kielnia? Nie, pierwsze słyszę. Chochla. Po śląsku kielnia to jest chochla. Także jak pójdziecie do kogoś na śląski łobiot i on zaproponuje, że poleje wam 3 kielnie zupy, to nie bójcie się, że na Śląsku mają i pinagowa i zupa leją kielnią taką od murarza, tylko właśnie kielnia to jest chochla. Bas. No bas to, prawda, po polsku głos to jest niski chyba, niski męski głos, bas. Ryba też jest taka bas, chyba w Polsce nie żyje, ale jest taka ryba bas, a po śląsku bas to jest duży brzuch. Patron po polsku, czyli święty, prawda, jakiś na przykład mój święty Mikołaj i tak dalej, a patron od niemieckiego słowa po śląsku oznacza nabój albo pocisk. Nawet po rosyjsku też, bo z języka niemieckiego patrony to są właśnie pociski. Pukel. Pukel po polsku możemy skojarzyć z puklem, na przykład pukiel włosów, a po polsku pukel to jest nic innego jak garb. Tutaj demonstruję pomoc dydaktyczna.
skocz mi na pukel, czyli wskocz mi na garb, czyli daj mi już spokój. Spodnioki. No po polsku myślę, że skojarzylibyście ze spodniami jakimiś, coś cięższymi, grubszymi, coś w tym stylu. A spodnioki po śląsku, Patty, to są? Nie wiem. Spodnioki to są po śląsku kalesony. O. A nie spodnie, tylko właśnie kalesony. Słuchajcie, wieprzki. No i to jest takie skomplikowane, bo także wieprzki jednoznacznie mogą się kojarzyć i po polsku, i po śląsku ze świnką, ale wieprzki mówi się też na agrest, na owoc. Krupniok. Tutaj często zauważyłem, że jak rozmawiam z kimś nie ze Śląska, nie z Górnego Śląska, to oni myślą, że krupniok to jest, że my tak mówimy na przykład zupę krupnik albo na wódkę krupnik, ale nie. Krupniok to jest to, co po polsku nazywa się kaszanka, czyli tak zwane szczewia, czyli jelito, do którego jest nafolowane kaszy, czyli krupów właśnie, bo kasza po śląsku to są krupy i od tego krupniok. Kasza, krew, podroby i to jest krupniok. Jest też żymlok, czyli tak zwana po polsku bułczanka, tam zamiast krupów, czyli kaszy mamy bułkę, czyli po śląsku żymłę. Klara. No Klara po polsku można by skojarzyć z polskim imieniem Klara, ale po śląsku Klara przyjęło się mówić tak powszechnie, potocznie na słońce, na przykład ale dzisiaj fest Klara blinduje, ale Klara parzy, czyli że mocno świeci, parzy słońce. I teraz bardzo sprawiające, że tak powiem, konfuzję słowo prawie, bo prawie po polsku, no to po angielsku almost, czyli prawie, czyli nie do końca, prawda? Prawie skończyłem, czyli no już o mało co skończyłem, a po śląsku możemy słowa prawie użyć w znaczeniu polskiego akurat. Przychodzimy do kogoś do domu, a on do nas mówi, no a ja prawie uważył łobiot. No i jak ktoś mówi, że prawie uważył łobiot, to nie znaczy, że jest ten obiad gotowy, że już o mało co gotowy, tylko że właśnie w tym momencie, że akurat uważył, czyli ugotował obiad. I takich słów ja tutaj tylko dosłownie parę udało mi się gdzieś i z pomocą mojego czatu przytoczyć, ale takich pomiędzy językiem śląskim a polskim będzie na pewno dużo więcej. Dziękuję wam pięknie za uwagę. Mam nadzieję, coś dowiedzieliście się. Napiszcie mi też koniecznie takie przykłady takich fałszywych przyjaciół, czy pomiędzy polskim a śląskim, czy pomiędzy innymi językami, bo to jest fajna lingwistyczna ciekawostka. Także ja wam dziękuję za uwagę. Życzcie nam, prawda, owocnej podróży, żebyśmy dojechali bezpiecznie do domu i ja was żegnam tutaj widokiem pięknego, prawda, ekskluzywnego wagonu pociągu PKP i papa. Bo z tą naszą ciotką wielką komedyją jeszcze ją nie chycił, ona już nie biją.